KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leleu ing e maw. Tuni in ah Iran galvai tawh kisai in ah update tawm khat bawlsukna nei khawm leuleu ni maw. A masa in ah gen ding ahih leh pen American kumpipa maw Donald Trump in ah pen hih Hormuz tuipi kawi vai tawh kisai in ah gam tuamtuam panin ah huhna panpihna a nget uh ahi hi. Hih a ngetna tawh kisai in ah pen muhzia sanzia zong tampi tak om ci ni. Pawlkhatte in ah pen American bek in ah nasepna nei zo lo ahih manin a sap hi a ci tawh Iran galvai pen manpak lo ding ahih manin ah hih Hormuz tuipi kawi pen a manlang in ah a kipai theih nading a vaihawm nuam hi a ci tawh, tua panin ah Trump in ah American te, Israel te a panpih taktak, lawm hoih taktak gam teng pen kua teng hi ding hiam cih pen a zonkhiatna hi ci-in ah zong muhzia tampi tak om ci ni maw. Tua tawh kisai bel hi lian hi, hi lian hi cih bel gen theih om kei in ah, tua bel ei san dan le ei muhzia dan tak hi in cin. Tua hi in ah hih Hormuz tuipi dal nading tawh kisai in ah NATO kipawlna sung hi ta leh, Europe gam sung hi ta leh maw, a diakdiak Sente mahmah zong pen a sapna a nei hi. Hih sung panin ah a tamzaw phial maw, Sente in ah bel bangmah bel tuni tan ciang a genkhiatna bel kimu nai lian kei in ah, ahi zongin ah NATO gam sung, Europe gam sung, gam tuamtuamte in ah pen hih Trump i sapna tawh kisai in ah a nial tamzaw mate. Hih ko i galvai, no i kido kikapna mate, hih galpi sungah pen hong kihel nuam kei ung cih pen a tamzaw i genna kimukhia hi mah leh Trump in ah pen hih Hormuz a khaktan ding, hong panpih ding, gal huh dingin ah gam tuamtuam tampi tak zong hong kithawi ta uh hi ci-in ah Trump in ah pulak khiatna hong neikhia hi. Hih Israel le American te kigawm khawm in ah hih bangin ah Iran hong kap tak ciangin ah Iran te lam panin ah amau i nasep theih zah in ah mate, American te a kisik zah dong dingin ah hong kap peuhmah vua leh sukkikna ka nei ding uh hi cih a genna dungzui in ah hih Hormuz tui lampi zong nasia tak mai in ah zong hong khak pah ci ni. Tua tungtawnin ah zong pen tu-in ah gam tuamtuamte zong a cimawh hong hi to pah hi. I gengensa mah bangin ah hih Hormuz tuipi pen leitung bup adingin ah namgim tui puakna mun hoih mahmah le a thupi mahmah mun khat ahihna dungzui in ah pen Iran te in ah American te a sukna in ah hih bangin ah nasepna hong nei pah uh ahi hi. Tua hi in ah hih bangin ah Hormuz pen Iran te lam panin ah nasia takin ah hong khak mawk pah ahih manin Trump in ah huhna panpihnate gam tuamtuam dinai gensuk teng huhna hong ngen in ah, ahi zongin ah gam khat beek in ah zong pen kong paisak takpi ding uh hi, hih vai-ah pen ko zong kihel nung a ci a pulakkhia gam pen tuni tan ciang dong a nei kuamah om nai lian lo mawk hi. Ahi zong Trump in ah pen hong paipai ta hi ci-in ah, hih dan i et tak ciangin ah Trump i thugen le gam tuamtuam panin ah amau i pulak zia tawh kisai pen kilehbulh ahih manin ah Trump in ah hih vai tawh kisai pen koi gamte hong pai a, kua gamte hong pai lo cih pen genkhiatna nei lo maw. Tua ciangin ah hih Hormuz a gam tuamtuamte a sapna tungtawnin ah pen Australia, Japan cih a kipan Poland, Sweden, Spain cihte in ah pen tui galkap tenbawte pen hih Hormuz ah paisak nading pen amau lam panin ah genkhiatna om lo banah hih Hormuz lamah pen galkap tenbawte paisak ding tawh kisai in ah gelna om lo hi ci-in ah zong kician takin ah zong pulakna hih gam tengin ah zong a neikhia uh ahi hi. Tua bek tham lo in ah Germany makai galkap bu khat in ah a genna ah ahih leh pen hih Iran buaina tawh kisai in ah Germany te pen hong kihel lo ding hi. Ahi zongin ah UN thukhun tawh kisai in ah nasepna a kineih a ahih nak leh bel, sabuai tung kihona ah nasepna a kineih nak leh Germany te lam panin ah hih theih zah in ah pan kila ding hi ci-in ah zong pulakna nei hi. Tua bek tham lo in ah South Korea le British te in ah American te i hih bangin ah a zotna tungtawnin ah pen a kingaihsun lai ding hi ci-in ah gen uh hi mah leh hih British makaipa in ah, a kumpipa uh in ah bangci gen hiam cih leh hih bangin ah kido kikapna a nasia mahmah hun sungin ah pen ko i gam panin ah a kihel ding peuhmah pen lungsim ah kinei lo phot hi ci-in ah zong siangtakin ah hong genkhia giap hi. Tua hi in ah hih huhna a nget Trump i gam tuamtuamte sung panin ah a tamzaw in ah pen kihel loh ding a kigen hi mah leh hih Hormuz vai ah pen hong huh nuam, hong panpih nuam, hong gen zong tampi tak om hi. Hong huh dingte zong hong kithawithawi ta uh hi ci in ah March kha 16 ni in ah zong Trump in ah genna nei khia hi. Tua in ah hih Hormuz a namgim tuipua hi ta leh vanpua tenbawte lungnuam takin ah bit takin ah a pai theih nading, nasep nading tawh kisai in ah gam tuamtuamte in ah kipawlkhawm in ah hih Hormuz tuipi tung nasep vai ding tawh kisai pen a gelna a kinei ahi hi ci in ah zong Trump in ah pulak khiatna nei beh lai hi. Tua bek lo in ah Trump in ah a gen laina ahih leh pen hih gam tuamtuamte sung panin ah hong kihel nuam a, lungsim takpi tawh a kap nuam zong gam tuamtuam pawlkhat om hi mah leh hih vai ah kihel nuam lo, lungsim a ut lo, kihel nuam ngiat lo gam pawlkhat zong mah om in ah, ahi zongin ah a gamte pen aman gel lianna nei lo maw. Tua banah hih a huh ding, a panpih ding a pai cihte khawng tawh kisai in ah kician lian in ah, Trump in ah kong gen kei ding a, American gamdang palaipa in ah hun a sak tak ciangin ah mate, ama i tungtawn in ah hong kitheikhia ding hi, aman in ah pulakna hong neikhia ding hi ci in ah zong genna pulakna neikhia hi. Tua hi in ah hih banga gam tuamtuam pan ah huhna panpihna hong pia dingte in ah pen hih Hormuz tuipi kawi tung pen tun ding mate, tua nai tun ding pen hun tampi tak zong pen lak kul ahihnate a kipan in ah hih tui nasepna mate, tui lam tawh bangci a tenbawte cihte pen amah a leilam bang lo in ah mate, a damdam damdam in ah a kipai ahih manin ah deihzah in ah pen manlang lo ding hi. Ahi zongin ah hih theih zawh in ah zah in ah pen a manlang theithei in ah nasepna kinei ding ahihna zong pulakna neikhia hi. Tua hi in ah Trump in ah hih bangin ah nasepna neih dingin ah gam tuamtuam hong ngetnate sungah hi leh pen gam tuamtuamte in ah a huhna ama i deihzah in ah a panpih mel a om loh tak ciangin ah zong amah a lungkim het lo maw. Nungin ah zong a gensa mah bangin ah NATO-te bang zong pen no i kisap ciangin ah American bek mitsuan in ah kong huh den uh ahi hi. Ko i American-te i huhna kisapna om tak ciangin ah bangmah nong huh kei uh hi ci in ah zong NATO gamte zong tona nei in ah mailamah hih bangin ah nong huh kei uh ahih leh pen no i kisap tak ciangin ah zong ko in ah a thei lo bangin ah kong om ta ding uh hi. Tua ahih manin ah hih Iran galvai ah a diakdiak hih Hormuz dal nading tawh kisai in ah huhna panpihna hong pia hi zong, hong pia lote hi zongin ah hoih takin ah kiciamteh ding hi ci in ah Trump in ah nasa takin ah ci ni maw, khauh takin ah hong pulakna hong nei khia khin ahi hi. Nina a masa i gen dan a mate Trump in ah pen hih Iran galvai hong huhte pen ka lawm taktakte hi ding hi. Tuate bek mah in ah American pen hong muang a hong panpih uh hi. Hih Iran galvai ah hong huh loh peuhmah pen amau i kisap ciang zong kihuh lo ding a, American-te i lawm hoih, gam hoih hi ngei lo ding hi a cihnopna zong ahi hi. Tua ahih manin ah hih Iran galvai ah pen dena i gensa dan mah in ah a lel lua, a do zo lo cih hi peuhmah lo in ah lawm hoih a zonna le Iran galvai pen amah a beisiang thei pak sam lo ahih manin ah tua hun sungin ah leitung gam khempeuh in ah namgim tuivai cimawh lua om loh nadingin ah hih Hormuz pen siansak ding, dalzawh nadingin ah a deihna zong ahi hi. Tua ciangin ah March kha 16 ni in ah American galkapte lam panin ah thugen khuan ngah khat in a genna ah hih Israel tawh kigawm khawm in ah Iran galvai nasepna a kineihna sungah pen Epic Fury tawh nasepna a kinei hi in ah hih sungah liam le bai hong tuak pen a za a simbang pha khin ta hihna zong pulakna nei hi. Hih kido kikapna sung buaina sungah pen American galkap 200 kim bangin ah zong liam le bai tuak lawh uh hi. Ahi zong a tamzaw ahih leh pen bangci dia nuamtuam ta uh hi ci hi. Liam le baite sung panin ah a kitheikhia pen 180 bang pen a liamna baina uh panin ah noptuamna ngah khin ta uh hi. Ci in ah liam le bai a ngahnate uh pen nuamtuam khin ta hihna pulakna nei in ah amau i panmunte ah zong nasepna nei kik zo ta uh hi ci in ah zong media te i dotna tungtawn in ah zong pulakna nei khia hi. bang mun panin ah liamna ngah kha a, bangci dia drone i kapna maw, missile i kapna maw cihte zong kician lian in ah genna zong nei lo hi. Hih 200 kim a liam a baite sung panin ah mi 10 pen a liamna uh nasia mahmah ahih manin ah amau i nuntakna zong pen a lauhuai dinmun ah zong om uh hi ci hi. March kha 16 ni in ah hih bangin ah Iran kido kikapna tungtawn in ah hong nusia khinsa American te sung panin ah American galkapte pen 13 bang zong pha khin ta hi ci hi. Mi guk ahih leh pen kido kikap kipatcil hun sungin ah Kuwait gam sung American te i sakhan sung mate sakhanpi khat pen Iran te na kapna panin tua mun panin ah mi guk in ah a nuntakna uh hong bei lo hi ci hi. Tua ciangin ah mi guk a nuntakna hong bei khia te ahih leh pen Iraq gam sung vanleng namgimtui a thun thei a kiatna hangin ah a tung a sunga tuang vanleng nasem mi gukte in ah a nuntakna hong bei lo hi. Tua khit tak ciangin ah khat ahih leh pen Saudi Arabia sunga vanlam tak kisai vaipuak nei khat tua mun panin ah a nuntakna hong bei lo hi ci-in ah mi 13te i sihna dan tawh kisai in ah hih bangin ah zong pulakna hong nei khia uh hi. Tua hi in ah February kha 28 ni a kipan ah hih kido kikapna sung panin Iran te lam panin ah tampi takin ah zong sihna hong tuak khin in mi 1300 bang zong si khin ta hi ci-in ah zong Iran te lam panin ah zong genna nei hi. Tua ciangin ah hih Iran kido kikap vai tawh kisai in ah Catholic te makaipi mate Pope in ah pen a manlang in ah kido kikapna khawl ding in ah ngetna thunget pawi bawlna sung uah pulak khiatna nei hi. March kha 15 ni in ah Vatican ah thunget pawi a bawlna sung uah Pope in ah ama i thupulakna ah hih Iran kido kikapna nasepnate hangin ah mawh nei lo mipite a tula sim bang si khin ta ahih manin ah a lunghimawhnate pulakna nei in hih bangin mipite a sihgawpna hangin ah zong a natna a sak mahmahna a dahnate zong hong genkhia hi. A masa in ah hih American gam mi mate Pope in ah a genna pen American le Israel kipawl in ah Iran a kapna uh tawh kisai in hih kido kikapna pen bitna om theih nading liangko kikim a gam sung dai a mate kilemna nasepna om theih nading in ah a kap uh hi mah leh hih bangin ah kido kikapnate hangin ah pen i buaina haksatna tuamtuamte hong dai pah het lo ding hi. Kido kikapna tawh kilemna pen kizong thei ngei lo hi ci-in ah zong hong genkhia hi. Kal nih bang hong pha khin ta hih kido kikapna sungah a diakdiakin ah Middle East sunga mipite pen galvai hangin ah lungsimte na mahmah in a ngaihsutnate uh pen haksa mahmah launa tawh kidim den uh ahihnate hong genkhia hi. Hih Middle East Christian sung hi taleh lungsim hoih pasal numeite tawh a kibangin ah hih buaina pen thuneite tungah pen kong nget nop uh in ah kido kikapna khawl ding ahi hi ci-in ah zong hong genkhia hi. Hih Iran kido kikapna tawh a kizom ahi Lebanon gam sungah Israel ten ah Hezbollah te a kapna tawh kisai in ah zong pen a dah mahmahna a lunghimawhnate zong hong genkhia hi. Lebanon mipite adingin ah a hoih theih nading cih nasepna tawh kisai in ahih leh pen hih kido kikapnate khawlin sabuai tungah buainate kilemnate pen neih theih nading kiho theihna om theih nading pen ka lamen zaw hi. Tua bangin a om ding pen hoih ka sa zaw hi ci-in ah zong hong genkhia hi. Tua bek tham lo hih ama a thunget pawi a mankhiat tak ciangin ah Roma khuapi ah tawmvai hong pai in ah tua mun ah zong hih galvai tawh kisai in ah zong pulakna hong neikhia hi. Kido kikapna galdona cih pen ei i buainate hong vengsak thei ding nasepna hi peuhmah lo ahihnate zong hong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah Pasian paulap in ah Pasian ading cih nasepna tawh galdo mi that cihte pen hih bang upnate hoih a sak lohnate zong hong genkhia hi. Pawlkhatte na pen mi thatna nasep hoih lo nasepna mate hihte pen Pasian ading hi cih in ah na a sem zong pawlkhat om hi mah leh Pasian in a pen a gamtat a ngongtat kuamah peuhmah pen tha pia ngei lo hi. Pasian ahih leh pen lametna ading, kilem nading, daihna om theih nadingin ah ei mihingte adingin amah hong kipiakhia, ama deih tua dante hi zaw hi ci-in ah zong Pope in ah hih Iran kido kikap vai pen dik a sak lohna hong genkhia hi. Hih thu tawh kisai in ah i et tak ciangin ah Pope i gen noppi pen ahih leh pen ei i kilem lohna tuamtuam, buaina tuamtuamte pen kido kikapna, galvan zat a hiamgam a nasepnate in ah kilemna hong pia ding nasepna hi peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah kido kikapnate khawl hi lehang pen ei i buainate pen vengbaih zaw ding bek tham loh mipite in ah daihna pen ngah zaw lai ding hi ci-in ah ama i gennop pen tua dan hi zaw hi maw. Tua ahih manin ah kido kikapna cih pen thangpaihna vive, phulak ding vive in ah nasepna om toto hi zaw ahih manin ah, ahi theih laisiah peuhmah pen kido kikap peuhmah in ah pen kilemna hong pia ngei lo hi cih zong Pope i genna tungtawn in ah zong kimu thei hi. Tuni Iran galvai tawh kisai in ah update i bawlna tua zah tawh a mansak hi ni le maw.